kauban. Si Kwan? Amazing! Bigaon, oy! Awa na! Pakistan! Miga kay kawa. Sige na. Balik ta! Sige. Ready, go. Go, fine. No matter how far you've run or how Ay, long. sakto ba to, love? Sakto to, ako ate love. Dili. Ay, di. Asa to dapi? Ay, Balik daw, man tingnan. Di, ako sige, balik, ulit. balik, balik. Sorry, love. Sige, ang Go. paste, ang paste. Go. No matter how far you've run or how long you've been untrue. Nawatan ako, love. Sorry. Nawatan ako. Ay, sarap. Naning kay ko, love. Thank you kay love. Super. I love. Okay. Bye-bye. Bye-bye, love. Okay. Dirara ka, love. Libre lang. Manghuwan lang, love. Gumoy na kayo na. Abi. Grabe, gumoy na manghuwan. Water na lang. Sige, hapon. Ala, hindi lang. Ito mo lang. Itlog na lang, uy. Yay! Yay! Itlog! Ay, nako, itlog! Miss you, love. Love ako rin, Van. Go for the throne of grace. Mo na ti love? I love the Lamb. Ikaw daw ti love, di jud ko kakuha. Sorry, tas. Was ay, mo man ang part. Ikaw gyud. Daoy. Begin again. Ano, no? Di part. Shucks, sisud kay ti ko daw ti. Taasa, uy! Ay, ganyan kay tika! Taasa, jud kay ni mong tingog. Uy, labaw pa. Shucks, as in, grabe. Precious. Ay, dapita. Di, may ati Faith, no? Kulbaan ako sa concert. Excited na kayo ko. Thank you. Thank you, jud kayo, ha? You're very the best. Gas in, gats dayon. Uy, da. Miss you, ti love. Tilab, uy. Tilab. Sige, ito yung joke, tilab. Ano dito, tilab ko? Katamay, ihap kag number bag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kasi yung mga natila ba ito? Okay, parents stop. Ladies and gentlemen, welcome to the pep. Diyos, sumpay ito, tinalimot ko. Tinamay sa. Ladies and gentlemen. Napay sa ito. At yung kanta ka ng refuge of love, never thought I'm fine. Ating sorry dito. Mas basta juga natin. Kanta rin kag wedding dreams. Tilap nga na ko. Tilap. Bakit? Lapit daw na! Amazing! Naganahan ko sa mong shoes. Amazing! Naganahan ko sa mong blouse. Ano naman palit? Anong palit? Ha? Ay, sure na mahal. Ako na nilag. Naganahan ko sa... palayo man ka! Naganahan ko sa mong shoes. Naganahan ko sa mong shoes as in. Ay, tanaw din eh. Ay, tanaw ako. Ayaw ba? Ay, tanaw kay baraton na ba niya ako ah. Baraton! Ayaw ba? Lain kay ka! As in! Ay, ko tanaw kay mati kayo. Imong kuko, gabi ka nice of color. Ha, okay po na mo ah? Ha? Abi. Ay, ka tanaw isa kakabot. Amazing. Humot po kay ka. Humuta. Ay, amazing. Uy, pangatag biyana mo sa ninabi. Si Abi rin pagod. Patos. Ha? Da? Ay, bye-bye!
Mwah. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay lang, okay lang. Kanta na sa ay, dapat di ay. Ay, wow. Kaya mo. Ting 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 ting. No, the candle lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano ba? Yay! Wow! Hala, boy! Wish love! Wish love! Wish love! Wish! Close eye! King Kong! Amen! Yay! Happy birthday! Video key sa red! Video key sa red! Video key! Come on! Yo! Happy birthday! Sino ba? Happy birthday na ta? Happy birthday, love! Miss you. We miss you. Love you. Me. Diba? Uli natin ha. Love you, lovely! Love you. Ate, uli na kay para makaon mo imong cake. Ano ning taguan? Custard ba na nasa ilalim? Amo ba dyan ning gipalit? Yes. Ang piling candle, te. Amo dyan ang ipalit, te. Social yan. It's so Social. nice. Te, happy birthday. May kiss na tayo. Kiss ko. Lesbian ako, love. Kiss food ko. Mwah.